Os quiero mostrar el abejorro carpintero, Psilocopa violácea. Se llama así porque sus alas son de color violeta y aquí lo tenéis en esta, iba a decir, albaida, que le encanta. No sé si lo veis, cómo está ahí poniéndose las botas con tanto polen en la albaida. La albaida es una planta aromática que les encanta a los polinizadores, sobre todo a las abejas, abejorros, abejas solitarias también, no solo la abeja común. Pero bueno, os quería mostrar este abejorrillo que es enorme y precioso, ese color negro metalizado.